He goes by the name of Shaman Chant. Shaman Chant. Ukufa kombono kaMvelingqangi, intshabalalo kwakho sawuyibona ihlabana kabantakwe, ukuchitheka kwegazi ndilenza izibu, ukungcola kwesibeleko sikaNomkhubulwane, umntu angaphinda azalwe. Izwi lifihle umhlaba sembo, awusamili izityalo, wambathwe ligazi, iintombi azifumani mente, iinkomo zitshabile, ingcilela umbethe kulo mfana sadibani nani lekhazi. Kuthiwa ooyise bazawubulala onyana, abantwana bomntu bazawuphilana ngekrele, oomama bazawulaxaza imizi ezivuleni namakrwala, sibona amagqirha emini elithanda izulu ngesele kuyeza ubusika obusikayo, kuzawuthamba amadoda amadala kukuntshikiza kwengqele. Kuthiwa iintsana zizawutshaba, umlambo uzawuchiphiza iinyembezi, sawubona ukwakwentsika ezimisa iintaba, ulwandle luzawugcwala bimbilili, umbono wegongqongqo leginye ilanga, zijike jonge mbo ngamehla avutha umlilo, sinqoza isiqodlo likhali iphelempe, umkhonto uzawutya inyama, igazi lizawuqengqeleka emqubeni, ndilongcolisa amanzi azisempilo kunongimpi, ikhakha lizawukhala isithukuthezi sento, sibukele imfazi elusizo tudana kosombawo nelikhongqongqo. Kodwa kukho themba, akukho themba, kuba ekugqibeleni isagwiba segongqongqangi sibone siqhekeza ukhakhayi lukaMvelingqangi, ulwandla lusaphefumli, luphelelwe ngamandla okuphilisa, inkanyamba izawuphuma emhlangeni inyukele phezulu ivale ngokuginya ilanga, ziwe iinkwenkwezi zithe zikamandla izinyanya, lingasalawuleki ithongo, umhlaba uzike kumanzi amnyama, kugquthandaze izwe livile kugquthandaze selimpi yomoya kugquthandaze kugquthandaze. Ngiqale ngesiphelo, sisaye ekuqaleni, saye ekuqaleni. Ah, igama nguMobesanusi, abaninzi bathi Shaman Chant, ingelosi zithi umkhulu Camakho. Ewe, ndinguyeza lancindiso betha ngamazwi. Uyeza lihle lasemanyabeni. Lifike lagqithi ixesha laxelwa zimboni. Ingcuka zixhapha igazi leenkomo kanti amaxhalanga alindele ukugqumelela ubungqina bamathambo. Ukubetha kwale ntliziyo ndivisa ndisenzondo, ndiyasola kambi ikhefu kule mithambo. Amanzi yimpilo, kodwa ndibona ukufa kula machibi nemilambo, entabeni, kumqolomba nasentlango. Masibone intshukumo, shiya amanyathelo kulo mzila apho kufuneka uye khona, inzala yakhe izawufika. Qala namhlanje okanye ngomso, ngentwasahlobo okanye ngokwindla, zizawufana iziphumo nangobusika. Ndayiqale yam indlela, ndikuyo nangoku phakathi kokufa nokuphila. Umnikazi undibiza ngomlozi emveni kwengqondo, utyala iingcinga zokuphila. Maxa wambi ubenziva umoya undishile kunqulo, ndithatha ixesha uqonda imbiko, uThixo uzolula ngokwandlala ameva kulo mzila. Inguli iqala ukuhlukumeza umoya ngokwenza kwethu nokwalucinga. Jongana nokukhula kwakho, ndiphandla ngumoya ongenathuli, ndimanziswe imvula engenamanzi, usizo usinda umphefumlo wam ungekho ngxaki. Ndiwuhambile umgama, ndizifundise ukuyeka ukuncama, ukucenga umoya funa intliziyo enyulu lingakhawulezi ukungxama. Akho nto ehlukumeza ingqondo ukudlala ukwazi ukufa usaphefumla, uthando nobuthongo banaphakade, izinto ozifumana xa yena uThixo efuna. Le miqolo ihamba nokholo likabawushembe liwe necinga uzijula. Ukophuka kwale ntliziyo, ukukrazuka kwalo mphefumlo ngexesha lomoya xa udinga uzikhuphula. Inkungu kukuphefumla komnikazi, isiqalo nentlambuluko yamanzi. Ndiyajuba khona, jongana nokhula kwakho. Isivakalisi ngasinye kwinzame zokubhala ngenjongo yokufundisa njengembongi nam kundenza ndiqiqe. Singabakamoya ukuzalakala inyama, singaphikisana ngako de ixesha elibuye kwinkosi amaYuda lifike. Imilingo siyazi ndenza ndingqine uba singabalaphi, ingcinga ethi sizala notshezi ndiyiphike. Lena yinqwelo egcina ubuqu bam, ndikunomkhubulwane emkhathini, andibizi imbali abahlekazi bakumkhulu ukhahlamba. Ike indibidi ingqondo yomntu inzula, sibunjela ngobukhobo kungavumi ubuxoki bukulinge. Jongana nokhula kwakho. Sahleli nam? Nikhona? Babantu ababini qha. Nkenqe. Inkenqe. Sisigulo. Sisigulo. Inkenqe. Ziva ndinguThixo, ndiphethe zonke izithixo, bathi ndihamba nemilingo kuba ngizwe izilingo. Soloko ndisentlango, ndithetha namathambo, ngiqhunya ngomthandazo, andisatshayi intsango. Ndihamba nabadala, ngicatha nenkanyamba, ndihamba nabadala, ngicatha nenkanyamba. Xebe ndihleli namagqirha entlobeni, siyombela, ndiphahle ehlathini, mbuye ndohlamba emanzini, ndiphahle ehlathini, mbuye ndohlamba emanzini. Ndingusanuse, ndithetha nendalo kuze kuse, ndingusanuse, ndiphepha amanzi kude kulunge. Andindiva ndithi ndiligqirha lequbulo izidlangu, ubukhalipho kubonisa umveli ingqondo same ngecala. Ndikhona iingqondi zokuqala zindimamele ngomntantlu, ndibhabha ngomtshayelo, undimamela ngomona ixhala, ngomxhela amamvela ncini, ndikhangela umnombo ukhomba ekhaya. Egqonkini indlale ngetshamba, ukwenkwe iziqatha ngebala, ndikukunyamezela kwegqiyazana lithwele inyana ngaphandle kwencesa. Ndibhodla uvuke umlo kuzingelana kibhenqa, nathi jiki nomhlekazi udlomo, siqhumisa inqawe ngamanzi ekutshaya azeluntsele. Ndicinga nzulu okukumkanyitse mamela ityala lamawele, ndiwukhande ngezaci namaqhalo, undibize unxele ishe kumatshilo kumfana idlwe inxele. Ndisisikhalo sentsikizi, sifika izulu liza kududuma. Ndayihlanda nengqondo, ndachubeka ngamanzi abizwe ngunoputyi, ndisitya intlaphuyi, ndiqonda ngokukhawuleza ukuba abafana basemamfengwini bebhulorha isikhali sentlungu amakhoboka lana ngamazi nomandla yomhlahlo uwakhupha ugcaleke esizibeni amazi amangaliso kwesezo sikaNtsibatha noma mani mampundumiseni ngophakamisa imbali yakwantu maxhalanga ndidle ndithande sibongo kaphahlukanga ndithe phithi ziintombi zasemaxisibeni ineni laguqumamani waphele bekusonke esihlaleni ndifuka uthi inyama okweexela zamangutyana sijonge utshaba entabeni okanye kwamabhaci balekutshaka esingise emampondweni ndithwasemzini ntlamvu phantsi kwamanzi ndifundisa incam andibongi ndiyaqhankqalaza kwamakhwenkwe oqala athathela iphawu ndingumthwala sinda amampondomise kumnyaka 873 lo ngumnyaka werhafu. Xa uyimbongi eqongeni makube mna ndinguboniswe gqirha liguqula amafu, ndiyinxalenye amadoda ekumrhululu uwathwala umzimba kamngcambu usuke kungululu ukuzithemba kamhlontlo ezinikele emzini kamqikela umoya kamgolombane ivusa inkenqe kumadala isingqala sokuthamba kangqikisabulala utyala abulala isiko ungadluli imithetho ugaqilo ndilidikazi namadoda amakhulu umcimbi wokuhlamba umzimba abantu beneencoko ezinempembelelo zokutsala kumsi ukungcola kuzala okunye ukungcola untombaze zela untombazana ingxabano yomtshakazi noma mazala eyabangela umakhulu wazondwa ngabantwana ndibakhweba ngesakhweba ndingunjikiza kanotshiza itshabulibhidi. Ndibuze namathungu, ndibundulise namantshontsho, ndithi ndibuze namathongo, ndimbundulise namantshontsho, ndiyintwaso kwiziba sikamantsholo umojwarha sikanothonto, ndimivuma kufu mhlambe sono qhumisa impepho zebe nawuxolo, ndingumzukulwane etona likavuthani ukhokubhomela uyawucinga ndiyabonga kanti ntshintshomo yakhe sombela ukhothama kwam ibhokisi ikhatshoko somagwazi usapho lukhokhela kangibuza ithongo ndabothukoloshe entlombeni amagqirha ekhensa gqibe umbono womthembu owavelwa mama bephentsa ithongo limkhomba imonti ikhubalo lilamlamba tshona ugqaleka mamela le mbongi yathetha intabi yahleba ugreno somaset bawufumane ngumphu lomhlaba thina sibanjwe ngempepha le system noba iphethwe ngumntu ontsundu kodwa yamakhulu iyakhetha ixabisa iminyepha ngubani uqamata inkolokho khayinazixabise nje inkomo kuba liyeza ndibhala igwatya amagwala athi njomoya katyala imancazana ndizigcebiso zenkosi umaqobe bulisa ukumkani ngitsaphazama the ink in his pen ligazi likaziki lapha linginatyala amarharhaba akafumane encedi zam umangala ndibuze namathoo ndibhundulizela amantshontsho ndiyintwaso kwisiziba sikamantsholo umwesjaka sikanothondo ndimimvumakufa umhlambe solo. Ndicinga ndishiyeke ngedisi ezinye ya ubomele inkomo zibomvu izinyama saziphungaba. Kula kwethu zanazo izulu liyaduma ikorivintlungu imbambo zazana nenduku kulakwedi kulakwedi ndibukhalipha bukankunza ihlehli kumdlalo wenduku ndikumahlathi kahoho ndincaza abathandesweni okwamazele tekigugu okanye okadinganihloba kude kwazinkulu ndingumoya amagorha yagorha abulawa ziinkosi khaliba ukuhloba namandla gusho kwaza nochuku ndikwayiyo nalapho imoya phelelwa ndisala inkolo nomqulu nditshiswe komlilo phendle inkazana kulosoka ngomsindo kaXhosa ndisuka sisikhalo samakhoboka afele ukuba lugqobho kumthakathi ekuhlaleni kuqala ngokugobhoza oku ayikokuphunde eqongeni kukuphula imbonyini. Isandla ndithonga amanyange endinika ubukhalipha ngondikhala isandla ubukhalipha benja yeyela kukuhlahla lusiba lencanda ndibubuchule benkonde ibhekisa amazwi wokududuza kwinkonzo. Umthakazi manqanqasha amaphoyisa avunyelwa thina sokunyaka iminyaka ebomini ikuyikula umthakazi manqanqasha amaphoyisa avunyelwa thina ntothulezizwini ntomemqaleni baleqalirhanca nasiphose emaweni yayiqinisa isibindi ngoku ndikhala ngamathuni. Bethe igama lam nguMobisa Nusa, abanye sibathi Shamin Chanti, ndibuze ithi mkhulu Camama. Ewe, ndibiza lathi ndisobetha ngamazwi iyeza lihle lasemanqabini. Yeah, Zilizunuyungu, unuyungu, stilizunuyungu, unuyungu, stilizunuyungu, unuyungu, stilizunuyungu, unuyungu, stilizunuyungu. Olwamusiba yixakamlilwana lo ayingombongo kuvumisa kantsikana nobukrelekrele bebuciko benkosi uMaqoma kwityala likakama andiyo mbongi ngosiba ndisaluse senkosi sihamba zesiphendulayo emlanjeni ungangomntinduku kamgolombane sithi idlagushe zibanjeni ngesibongo ndiyingozi yasabisa uqhule bempini waduka namahlathi ndiyanyanga ixhwele lifundisana ngesicakathi ngosiba ndibhala into evuthayo ngafunga ndiphehla umlilo ngozwathi ndibuyisa impilo kwegqabi ngesibongo ndibandisa imbali ndiqamba amaqhala ezaci namhlanje somba umnombo ndikhupha isingesi ndikhuthaza uXhosa uyayiqonda intetho emhlangeleni yakhe ngosiba ndiziva ndiphethe umkhonto amantakwenga wahlaba inkomo umlambo wakhupha ugceleka ngesibongo sisithonga sokugqibela sikancaphayi kwinkomo esithuluno umli kwegqabi ifunxithefu yebululu ngosiba ndiziva ndiphethe intonga eenkosi zakabhaca ebethi idlole emqolo ubisa uthi phoko ngesibongo ntolikeli usaza amathongo umfutho webhuja lengqina ligcobile ufumana inyamakazi itshole ehlukulu ndibhekisa kwixhalanga mamelani thongo izawufika ingqalakazi umbongusiba.